Пандоры. Вайкин, ты увидит все сторис. Да мы здесь явно любят все дым. Битые в хан за столом чужим. Добиваешь шоты кругом большим. Летим мы, летим мы, летим мы, летим. Бұған не ол? Подстава қылдың ғой конкретно. Толған тоқ үйлердің арасында немен генералдығын таңдап тұрсың ғой? Давайте. Мойко. Біздің майрамды өлтірген үшін алу елші. Қағышпайлы алу елші жігіттер. Тұр. Екі оң магазинге барып келді келеші қайчаға. Бар, барып келді.